Hoş geldin kanka. Merhabalar, ne haber, nasılsın? İyi, sen nasılsın? İyiyim Geç. ben de. Dışarı yemek ister misin? Ha yok bugün kahvaltı biraz geç yaptım da ben yani çok gideyim. Sonra belki acıkırsak ben yemek yaparım. Ya eviniz çok şirin. Teşekkür ederiz. Al sana su getirdim. Ay çok teşekkür ederim, zahmet ettin ya. Afiyet olsun. Lazım değdirmeyin bunu, kolay yıkayın. Ay Aras, ne yaptın? İyi. Ay Melo nerede? İçeride kanka gel. Annemle. Anne! Ay kanka, ben hemen duşa gireyim, saçım falan çok kötü yağlandı çünkü yağ içerisinde. Sen de bana bir şey yapsana ya. Bir yemek dışarıdan bize söyle ya. Hadi bir dakika. Kanka baban gelmeden sigara içsek ya bir de. Ay aman, yabancı mıyım Allah aşkına kanka. Afiyet olsun kanka. Şuna da şey yap. X bir